Waalaikumsalam. Perkenalkan, nama saya Perawat Rizky, saya yang bertugas di pasal ini. Sekarang saya akan mengajarkan Mbak untuk batuk efektif yang bertujuan untuk menghilangkan sputum yang ada di tenggorokan Mbak agar Mbak merasa lebih lega. Apakah Mbak bersedia? Sedia. Nanti prosedurnya Mbak bisa mengikuti instruksi dari saya ya. Ya. Nanti sekitar 5-6 menit. Apakah Mbak udah siap? Siap. Saya cuci tangan terlebih dahulu. Baik Mbak, nanti Mbak bisa tarik nafas dalam selama 3 kali dan yang terakhir Mbak bisa mengeluarkan dahanya ya. Ya. Baik Mbak, kita mulai. Mbak posisikan senyaman mungkin. Sudah nyaman? Sudah. Baik Mbak, tarik nafas. Keluarkan melalui mulut pelan-pelan. Tarik nafas lagi. Keluarkan. Tarik nafas lagi. Keluarkan Mbak dahanya. Gimana Mbak rasanya? Sudah sedikit lega. Apakah ada yang ditanyakan Mbak? Tidak. 15 menit lagi saya akan ke sini untuk memberikan obat pengencer dahak ya. Saya akan mendoakan Mbak, mohon Mbak mengamini. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabbana si'ati bil baksya isfi anta safi la sifa'a ila sifa'uka sifa'an la yubadiru sakomah. Saya permisi terlebih dahulu Mbak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.